Bonswar e byenveni dan nou progranm News Extra, en progranm ki regard bann size ki pe domin laktyalite. Ozordi nou annan trwa size dan sa enn progranm. I annan vaksen HPV ki'n lanse dan lekol pour bann garson, performans finansyel fon pansyon pour lannen pase, e bann mezir ki pe al ganny entrodwir dan bazar konsernan fason ki vander i egzibit zot bann prodwi, sirtou lenz. Se an 2014 ki Minister Lasante ti lans progranm vaksinasyon Human Papilloma Virus oubyen HPV pour bann fiy, e la se bann garson ki'n ganny enkli dan sa enn progranm vaksinasyon. Lazans Swen Lasante ti lans sa progranm kot lekol primer Plaisance, kot premye zenn garson Seselwa ti kapab ganny sa vaksen. Dan son diskour, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante ti koz lo lenportans sa vaksen pour bann garson. Today marks a very, very important day for us in our national health initiative as we extend the HPV vaccination program to include young boys. This significant step not only reflects our commitment to improve public health, to improve and prevent diseases in the community, but also aligns with goals and global efforts to eradicate cervical cancer that has been spearheaded by the World Health Organization. The launch today is an initiative that we're building on the success of our vaccination program for girls for HPV that started in 2014. It is an investment by our government and, of course, by the WHO also globally in the fight against cervical cancer, especially death from cervical cancer. As you know, prevention is better than cure. And this holds particularly true for HPV. And it is very true for HPV, which can lead to severe health issues if we don't protect our community. By vaccinating, we not only save lives, but we also alleviate the suffering and burden diseases like these that can impose on people, on the ladies, and also on families as well. HPV is related to the cause of nearly all cervical cancers and affecting countless women each year. It is a very serious health problem. But it is also a serious health problem in men, and this is why it is crucial to vaccinate everyone, including our boys. I'll go a little bit on the statistics side, and HPV infection and their consequences are truly alarming. It's not alarming worldwide, but it's also alarming in Seychelles. We are not spared. Even with our small population, we do feel the effect of cervical cancer, deaths among those who have been affected by cervical cancer. We've not spared, ladies and gentlemen. The numbers are very serious. It paints a very serious picture. And if we look at our statistics over the years, we see that cervical cancer among our ladies are increasing, are very high. But not only this, but the deaths from cervical cancer, and which can be preventable, is also significant. And they are affecting even the young people. And we have in 2022 a young person at the age of 27 years old who left us because of cervical cancer. So extending the vaccination to our boys, and I know there's a number of them here in the audience, will bring a significant reduction in these numbers. I just want to also mention, or at least address, some of the misconceptions surrounding HPV vaccination for boys. While it is true that HPV infection can lead to cervical cancer in women, it is equally important to recognize that HPV can also cause other causes of cancer and genital warts in both men and women. By vaccinating the young boys, if you get the vaccination, you will be able to participate in the prevention of this high-risk disease among yourselves and among your colleagues and your friends and your partners and the members of the family as a whole. There is also a misconception that HPV vaccination promotes promiscuity or encourage risky sexual behavior among adolescents. This belief stems from some misunderstanding about the vaccine's purpose. The vaccine purpose is to prevent HPV infection and prevent the associated consequences, health consequences that comes with it. So HPV vaccination provides protection against common sexual transmitted infection that can also lead to serious health issues later in life. By vaccinating our boys, we empower them to make informed decisions about their health and well-being. It goes beyond just the vaccination. The other misconception that is out there is that HPV vaccination is unnecessary for boys who are not at risk for contracting HPV. The reality, ladies and gentlemen, is that HPV is highly prevalent among the general population. You have a high risk of contracting that virus, especially if you are sexually active and exposed to that virus. So by vaccinating the boys, it will also significantly reduce that transmission among sexually active individuals and in children who later on in life will be sexually active. HPV vaccination for boys is a safe, effective, essential tool in preventing HPV-related diseases. By addressing misconception and avoiding accurate information, we can ensure our boys, sure you are listening to me, receive protection they need and to lead a healthier and fulfilling life. So today's launch of the HPV vaccine for boys is not just a local initiative. We're also aligning with the WHO global strategy for elimination of cervical cancer, and that's global. This strategy outlines comprehensive roadmap aimed by reducing the burden of cervical cancer through multifaceted approach that includes prevention, screening, diagnosis, treatment, and palliative care. So as we move towards aligning ourselves with the universal health coverage, universal health HPV vaccination is a central pillar, as the WHO global strategy highlights. So we are embarked on this WHO strategic plan and collaborating with all, at all levels, between government, civil society, MDAs, private sectors, international partners, so that we can achieve our aim. So vaccination amongst boys presents a unique opportunity for us to increase the synergy between the national health programs, such as the National Immunization Program, Adolescent and Health Youth Program, and other programs that looks at the adolescent health. So I affirm Seychelles' commitment to the elimination of cervical cancer through these initiatives that we've embarked on. And we've extended our initiative to looking at alternative, more affordable, more user-friendly way of screening for HPV. Cervical pap smear will soon change. We're going to launch a new method of how we do cervical cancer screening. And soon, watch the page, it's going to come very soon. So before I conclude, on behalf of the Ministry of Health, on behalf of the Health Agency, I would like to express my sincere gratitude to several key stakeholders who have played an important role in making this initiative and today's launch possible, especially the warm welcome, the warm environment that the school here welcomes us with. I would like to thank the Minister of Education. Really appreciate the effort, the collaboration that we've had, and especially the Plaisance Primary School for the support and collaboration in making today's event possible. And also for your continuous support of health services that we provide in your school. And for the Ministry of Education, we also appreciate the effort, the collaboration that we have for us to spread that message, for us to spread our wings of multiple health services that we do in the schools. I also want to extend a special thank to you, all the students here, to you, the parents who are sitting here, to the teachers also, for your support, and also to ensure that prevention is a priority for our community. Our commitment to health and safety for your children, the parents, is inspiring, and we are grateful for your partnership. Last but certainly not least, I want to thank students again. Students, we thank you. We thank you for your participation in this event today. We thank you that you spread that information to your other colleagues, to your parents, to your friends in the community. But your participation today, and I can see the activities that you're doing today, brings warmth to this event. Your role in this process is vital. Your enthusiasm for embracing prevention measures gives us hope for a healthy future, for when you take over the country, for when you take over the leadership of the school, of the ministries, of the country. Together, through our combined efforts and collaboration, we can truly make a difference in the lives of the young people. Let us continue to work together, Ministry of Education, all our stakeholders, the WHO, all entities under the Ministry of Health. Let us continue to work together towards shared goals for a healthier, happier future for all. Dan sa enn prezantasyon ki Sef Egzekitif Fon Pansyon ti fer letan sa lorganizasyon ti prezant son rapor anyel avek Minister Finans, nou konn plis lo bann lenvestisman ki Fon Pansyon in fer e ki mannyer sa lorganizasyon pe akonpli son bann lobzektif. SPF is on target, ki vedir ki Fon Pansyon i lo target avek tou son bann reform depi in konmanse. Active members, bann manm ki aktiv dan Fon Pansyon. Anplwayer, nou annan nou 3687. Self-employed i 2847. E kontribisyon ki pe ganny fer par bann dimoun ki pe fer kontribisyon volonter i 9731. Parey zot vwar, pour manm ki aktiv dan Fon Pansyon, nou annan en bes konpare avek 2022, e sa i 4%. Par kont, ler pour regard sif pour peyman benefisyer, zot pou vwar ki total benefisyer i 8764, e li i annan en logmantasyon 15%. Pour benefisyer ki pe resevwar pansyon retret, nou annan 6689. Benefisyer ki pe resevwar pansyon envalidite i 1074. Benefisyer ki pe resevwar pansyon vev i 777. E benefisyer ki pe resevwar pansyon pour zanfan i 223. An term kontribisyon ki'n ganny anmase, parey zot okouran, konmansman Zanvye 2023, nou ti annan en sanzman dan to kontribisyon. Sa ti dernyen faz dan bann logmantasyon, e sa ti sorti total 9% pour vin 10%. E ler nou regarde an term koleksyon pour 2023, nou'n anmas 748 milyon, e sa i en logmantasyon 23% konpare avek kontribisyon ki ti ganny anmase pour 2022, i 611 milyon, e sa ki mon pe koz lo la i bann kontribisyon mandatwar. Par kont, ler nou regard sif pour kontribisyon volonter, pour sa ki nou'n anmase an term kontribisyon volonter pour travayer, nou vwar ki annan en logmantasyon ki'n sorti 24 milyon pour 2022, in vin 27.4 milyon. E lanplwayer, kontribisyon par lanplwayer ki fer volonter pour zot travayer, e sa osi annan en logmantasyon, in sorti 10.8 milyon pour vin 11.9 milyon. E total ki'n ganny ranmase pour kontribisyon volonter i 39.3 milyon, konpare avek 34.8 milyon, e sa i en logmantasyon 12%. Lentere lo kontribisyon volonter pour 2023 ti 3.75%, konpare avek kontribisyon pour lannen 2022 ti 4%. Ler nou regard nou pozisyon an term swa nou annan en sirplis ouswa en defisit, parey zot vwar pour lannen 2023, nou pozisyon pe montre en sirplis. Sa laliny oranz ki zot vwar, sa i reprezant peyman pansyon ki nou'n fer pour depi Zanvye ziska Desanm. E sa laliny ble ki zot pe vwar, sa i kontribisyon ki'n ganny anmase. E sa gap in between, sa i reprezant sa sirplis. E nou sirplis pour lannen 2023 i 109 milyon, konpare avek lannen 2022, ti 47 milyon. So, lenpak lo reform pansyon ki'n arive, parey zot vwar, i pe montre bann siny pozitiv. Si nou pou go back, bann reform ki'n arive an 2023, nou vwar ki'n annan logmantasyon dan laz retret, ki'n sorti 60 an pour vin 65 an, avek lentrodiksyon sa early retirement mechanism, kot i annan sa reducing factor. Nou ti annan en logmantasyon dan to kontribisyon, son dernyen faz ki ti sorti 9% pour li vin 10%. E osi nou'n pran kont ki ti annan en logmantasyon saler dan servis piblik. E ki son lenpak tou sa in arive, se ki nou'n war, an term dimoun ki'n pran retret, ler nou konpar 2022 avek 2023, nou war i annan en bes ki sorti 14% vin 7%. E an term lo kote kantite dimoun ki'n pran retret, ler nou konpar 2022 avek 2023, nouvo dimoun ki'n pran retret in sorti 796, in vin 460. E lo kote peyman, ler nou konpar sa bann nouvo dimoun ki'n mont lo payroll avek 2022 ek 2023, nou war lo kote peyman osi, in annan en bes sorti 117 milyon, in vin 81 milyon. E nou annan en logmantasyon dan kontribisyon ki nou'n anmase mandatwar, ki 137 milyon, e sa in fer nou ganny en sirplis of 109 milyon. So la nou pe montre zot en pti pe statistik pandan sa dernyen 5 an. Si zot pou vwar 2019, ankor sa laliny oranz i reprezant peyman benefis ki nou'n fer total, e sa laliny ble i reprezant kontribisyon ki'n ganny anmase. So si zot pou war 2019, zot war pour dir sa laliny ble i par lao sa laliny oranz, ki vedir montre sa sirplis. Par kont, ler zot pou war 2021, kot in crossover, kot nou war sa ki nou ti pe peye ti plis ki sa ki nou ti pe anmase, e sanmenm sa ki ti fer sa defisit an 2021. E ler sa reform in arive an 2022 e 2023, nou war ki sitiasyon in reverse e in vin en keksoz pozitiv. Nou war ki prezan in vin en sirplis. I montre pour dir vreman sa reform ti neseser e i pe montre son rezilta, ki mannyer zot vwar la. Sa i montre en pti pe portfolio an term ki mannyer nou pozisyonn avek nou bann peyman benefis. Lamazorite benefis ki nou pe peye se benefis retret, pansyon retret, e sa i reprezant 82% of tou nou bann benefis ki nou pe peye. Dezyenm, i pansyon envalidite ki reprezant 11%, swivi par pansyon vev i 6%, e pansyon zanfan i reprezant 1%. Sa graf li i pe montre peyman pansyon retret pandan sa dernyen 5 an. an 2019. Parey zot vwar, sif pour sa i pe montre bann peyman pansyon retret, sirtou vi ki li ki enn nou bann pli gro peyman ki nou pe fer. Nou'n montre peyman ki'n ganny fer depi dernyen 5 an, 2019, 2020, 21, 22, 23. E parey zot vwar, peyman i kontinyelman monte. E ler reform in ganny fer an 2023, nou war pour dir i annan en bes ki'n sorti 15% pour vin 7%. An term sa, nou pe koz zis bann pansyon retret. E ler nou regard son sif lo sa lot latab par kote, ki nou'n montre sif pour 2019, 20, 21, 22, zot kapab vwar 2019, tou peyman ki nou ti pe fer an term pansyon retret ti 265 milyon. In gradyelman monte e si nou vwar sif pour 2023, in ariv 542 milyon. In ariv en pti pe plis ki lanmwatye en bilyon. E nou pe vwar pour dir i pe kontinyelman monte. Si nou go back to sa premye slide ki nou vwar, i pe montre nou pour dir vreman nou pe bouz dan en aging population. Ki vedir ki mwens dimoun pe kontribye, i pe desann, me par kont bokou plis dimoun pe retire e nou pe pey bokou plis. E sa parey zot in vwar 2022 ti 467 milyon an term peyman zis pour pansyon retret sa, en, e sa in ariv 542 milyon e pe kontinyelman monte. Me selman akoz nou'n fer sa pti reform, nou'n fer sa reform an 2023, nou'n war ki malgre peyman pe monte, me selman i annan en bes lo lakantite dimoun, nouvo dimoun ki'n vin kot Fon Pansyon pour vin pran retret. Ler nou regard lo kote asset growth, ankor nou pe montre pozisyon pandan sa dernyen 5 an, 2019 ziska 2023, nou war pour dir nou asset pe grow, in sorti an 2019 3.29 bilyon, in vin 4.26 bilyon. Nou main highlights, parey nou koz lo la, se ki kontribisyon ki nou'n anmase in ogmante, in ogmant par 22% konpar avek 2022, sorti 611 milyon ki nou'n anmase, in vin 748 milyon. Peyman pansyon, sa i total, in sorti 599 milyon, in vin 679 milyon peyman an 2023. Nou members fund, li osi nou war pour dir i pe grow, in agrandi par 5.5%, in sorti 1.8 bilyon, in vin 1.9 bilyon an 2023. An term lentere ki'n ganny kredite dan kont manm, sa i 1.5%, sa i zis lo kontribisyon volonter, e 3.75% lo kontribisyon volonter. Nou sirplis 609 milyon an 2023, konpare 47 milyon an 2022. Sa slide i pe montre nou bann main highlights. Kontribisyon, nou vwar ki i annan en logmantasyon 22%, sorti 611 milyon, in vin 748 milyon an term sa ki nou'n anmase an 2023. Peyman pansyon ek benefis, i annan en logmantasyon 13%, konpare 2022, peyman ti 599 milyon, in vin 679 milyon an 2023. Members Fund, nou war pour dir li osi i pe kontinyelman grow, in ogmante par 5.5%, sorti 1.8 bilyon, in vin 1.9 bilyon an 2023. Lentere ki'n ganny peye, ki'n ganny kredite dan kont manm pour kontribisyon mandatwar i 1.5% e kontribisyon volonter i 3.75%. E lo kote sirplis, parey mon ti'n eksplike taler, i osi in ogmante, in sorti 47 milyon, in vin 109 milyon an 2023. An term nou performans finansyel, nou war pour dir li osi i ase stab. So, si nou regard bann sif pandan sa dernyen 6 an, nou'n met 2018 tou ansanm, nou war pour dir performans i ase stab. Sa laliny ble pe montre nou sirplis avek bann lazisteman fair value, lazisteman foreign exchange, nou war pour dir nou stab. E lo kote depans osi, sa i nou laliny oranz dan milye, li osi pe montre en laliny ase stab. E nou sirplis, avan nou pran kont nou bann, parey mon'n eksplike, fair value avek diferans lo foreign exchange, li osi pe montre en laliny ase stab, eksepte an 2021 kot nou war i ti annan en bes, sa i akoz bann lenpak COVID, me selman apre in pick up. So, an 2023, nou sirplis ti 213 milyon, nou depans ti 124 milyon, e nou sirplis, avan nou pran kont fair value avek diferans dan foreign exchange, i 90 milyon. Nou performans lenvestisman pour 2023, nou'n anmas nou rate of return lo tou nou bann lenvestisman ti 6%, sa i nou real rate of return, ler in pran kont lenflasyon, e nou nominal rate of return ti 5%. E sa nou bann performans lo nou bann lenvestisman ki Fon Pansyon in fer dan bann diferan lakonpannyen, par egzanp, ler zot regard pour CBRU, lenvestisman ti'n ganny fer an 2005, poursantaz par ki Fon Pansyon i annan dan CBRU i 26%, lenvestisman ti 60 milyon. Son market value le 31 Desanm ti 275 milyon. E nou'n akimil an tou dividend ki'n ganny anmase an tou i 231 milyon. I vedir ki nou'n fini anmas nou larzan ki ti'n ganny envestir, ki ti 60 milyon. E sa dividend ki'n ganny peye an 2020, ki ti ganny peye an 2022, i 22.5 milyon, ki pe montre nou en retour 387%. SACOS, li osi son lenvestisman ti'n ganny fer an 2006. Fon Pansyon i annan 20.6% par dan lakonpannyen SACOS. Son lenvestisman ki ti'n ganny fer, initial ti 8.4 milyon. Ozordi, son shares i vo 41 milyon. E nou'n anmas nou, so far dividend ki'n ganny anmase i 29 milyon, ki i osi in fini tir son lenvestisman ki ti ganny fer, ki ti 8.4, e lannen pase, dividend ki'n ganny anmase ti 1.3 milyon, e sa i reprezant en to 345%. Cable and Wireless, lenvestisman ti ganny fer an 2019, Fon Pansyon i annan 22% par. Lenvestisman ki ti ganny fer ti 330 milyon. Le 31 Desanm 2023, sa bann par ti vo 660 milyon. Sa i lo Stock Exchange. Dividend ki'n ganny anmase so far i 47 milyon. Dividend ki ti ganny anmase an 2022 i 28 milyon, e sa i reprezant 14% nou retour lo sa lenvestisman. Lenvestisman dan TDB, Trade Development Bank, sa ti ganny fer an 2014. Fon Pansyon i annan 3.35% par dan sa lenstitisyon. Lenvestisman ki ti ganny fer ti 92 milyon. Le 31 Desanm 2023, sa par ti vo 235 milyon. Dividend ki'n ganny anmase ziska 2022 i 39 milyon. E sa retour ki nou'n fer, sa return ki'n ganny anmase an 2022, i reprezant 43%, dividend i 5.9 milyon. Ankor, Fon Pansyon in envestir dan Labank Komersyal, sa ti an 2016. Son kantite poursantaz ki Fon Pansyon i annan par i 5.64%. Sa i reprezant 3.4 milyon lenvestisman ki ti ganny fer. Le 31 Desanm, sa par i ti vo 5.3 milyon. Dividend ki'n ganny anmase so far i 1.6 milyon. An 2022, dividend ki ti ganny peye ti 305 mil, ki reprezant 47% return lo investment. Al Salam Bank, Li osi son lenvestisman ti ganny fer an 2016, ki reprezant 30% par dan sa lenstitisyon. Son lenvestisman ti 20 milyon, ti 1.6 milyon dolar. Le 31 Desanm sa par ti vo 26 milyon. Dividend ki'n ganny anmase i 1.9 milyon so far. E dividend ki'n ganny peye an 2022 i 714 mil. E sa i reprezant 10% retour lo sa lenvestisman. Afrexim Bank, son lenvestisman ti fer an 2016, e li son par i 0.13% pour 2.4 milyon, ki tonm 31 milyon roupi. Sa par le 31 Desanm ti vo 55 milyon. Dividend ki'n ganny anmase so far i 12 milyon. Dividend ki'n ganny anmase an 2022, 2023, i 2.4 milyon. Sa i reprezant 34%. E dernyen i Africa Finance Corporation, sa lenvestisman ti ganny fer an 2021, i reprezant 0.22%, pour sa sonm 7.3, anfen ti an dolar, peyman ti ganny fer an dolar, 500 mil dolar, ki ekivalan 7.3 milyon. Sa par an 2023, son valer ti 7.4 milyon roupi. Dividend ki'n ganny anmase so far i 421 mil. Dividend ki'n ganny anmase pour lannen 2023 i 241 mil, e sa i reprezant 6%. So, tou sa bann dividend ki nou'n montre la, i dividend ki'n ganny anmase an 2023. Ki nou way forward, nou pe kontinyen fer nou bann ledikasyon avek manm, pour kontinyen edik manm lo servis ki Fon Pansyon i kontinyelman ofer. Nou anvi osi edik manm lo ki mannyer Fon Pansyon osi i fonksyonnen, ki mannyer Fon Pansyon i marse. Sa i enn nou bann bi pour 2024. Nou osi pe, anliny avek sa ledikasyon, nou osi pe fer bokou bann empowerment ek bann travayer, ek tou bann lezot stakeholders ki zot osi zot annan lentere dan Fon Pansyon. Nou anvi enhance nou bann cyber security service, nou bann IT services enternman. En lot keksoz ki nou osi nou pe regarde pour 2024, se bouz bokou nou bann servis lo platform nimerik, e sa bann keksoz ki nou deza konmanse, nou pe fer. Nou osi pe fer en revi lo nou lalwa. I en travay ki'n konmanse e nou ekspekte i pou vin dan son lafen pandan lafen lannen 2024. Nou osi pe regard bann nouvo aveni lenvestisman. Nou konmans travay lo le Chantier Mall. So, 2024, nou pou vwar bokou plis travay pe bouze lo sa proze. E osi lo kote proze Pirates Arms ki osi pou ganny demare an 2024. Swivan plizyer konplent lo lafason ki serten vander pe egzibit zot bann prodwi, sirtou lenz ek souvenir dan bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke an vil, i annan bann nouvo mezir ki pe al ganny entrodwir. Responsab bazar, Vincent Germain, i donn plis detay lo sa bann nouvo mezir. Nou pe rezoud en pe bann konplent ki nou pe gannyen konsernan bann issue lenz, ok? Parey in leka dan bann lannen oparavan, bokou dimoun in abitye met lenz anba lafarang pour atrakte kliyan. I leka sa, nou tou nou konnen, pour dir letan nou vin bazar, sa bout anler kot i annan souvenir shop, i annan sa zoli latraksyon, bann lenz partou anler ki zot abitye met anba lafarang. Prezan sa bann lenz i atrakte touris osi pour mont anler, akoz oparavan zot ti pe dir, mon pa ti la sa bann letan, me selman letan mon'n vini, koze ki nou'n gannyen avek bann vander, se ki zot met lenz pour atrakte dimoun depi lontan, ti la, ti napa lenz. Ler zot in konmans met lenz, zot in war pour dir touris i konmans monte, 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 zot ganny lavant en pe pli byen. Me sa in leka pour en pe lannen, ler mon'n pran pozisyon an 2021, mon'n ganny pa mal konplent ziska ozordi konsernan lenz ki dimoun pe met anba lafarang. Konsern pa neseserman i pe vin lo zis en dimoun spesifik. Se antre zot vander ki fer bann issue, mon krwar parey zot in deza war, in annan bann issue dan bann zournal, ki annan dimoun ki'n tir portre pibliye konsernan lenz anba lavarang, mon ganny pa mal kankan osi anler parmi vander konsernan lenz, met lenz anba lavarang, i annan konplent konmkwa, bon, dimoun pe pran mon kliyan, i annan bann issue parey FAMEN in ti fer resorti dan en rapor, konmkwa pour dir sa bann lenz, si en dife i pran en zour, i pou fasil pour dife propaze osi. Me selman, nou ti ankor pe diskit lo la pour nou deside ki mannyer nou pou fer li pli bon fason. Me vi ki nou pe kontinyelman ganny sa bann konplent e nou pe resevwar kantite call anonim ki sorti kot bann vander menm, ki pe call diferan lofis konsernen, konsernan lenz pa pe vann, zot dir napa ventilasyon, i so, pran mon kliyan, pa pe pran mon kliyan, e management in pran desizyon pour dir ki apartir le 1er Zen, nou ti pe al enplimante ki nou fer tou dimoun tir tou zot lenz ki zot met lo lavarang, lo balkon, e zot pou bezwen met zot lenz zis lo zot laboutik. Sa ti pou rezoud mazorite problenm akoz bazar i gran li. Nou en landrwa kot nou resevwar bokou manm piblik, nou ganny pa mal konplent toulezour, sa ki ganny, dimoun ki ganny vole, i annan dimoun ki large ek sekirite, kankan ki deroule menm la dan bazar, i annan diferan kalite keksoz ki deroule. Be sa konstrent lenz, lannen pa pour lannen, apre lannen, i pe kontinyen leve, even avan mon vini ti la, me nou pe rod en fason pour nou met en lafen ek tou sa bann issue lenz, akoz nou napa zis lenz pour nou deal avek kankan lenz toulezour, bann issue kot pe ganny call, akoz mon asir ou, dan bann biro gouvernman, dimoun napa zis en keksoz pour deal avek, nou deal ek plizyer, be se en keksoz ki pe repetitiv, tanzantan nou pe gannyen, nou bezwen rod en fason pour nou aret li. En keksoz mon le fer resorti osi. Bazar, nou lwe zot en laboutik. Laboutik ki pour bazar, dir, sa ki pe lwe. An deor lo balkon, pa pour personn. Balkon i tonm anba nou responsabilite, me zot pe met lo balkon, nou ti pe les zot, be la nou war en konstrent. Sanmenm sa desizyon ti pe ganny pran pour nou tire. Me selman, lo kote lavarang, balkon, i pa pour personn, pa lwe balkon, zot lwe en laboutik. Balkon se pour kliyan. Pour sa bann let ki nou'n konpran ganny ekri left, right and centre, e la zot in dir ki zot revoke tou sa ki'n ganny ekri, and so on and so forth. Prezan la, ki mannyer zot pou fonksyonnen si zot napa nanryen an ekri? OK, let prensipalman ki nou pe dir, se oparavan, depi avan ki mon'n vin pran lofis, e apre ki mon'n vin osi tou, i annan ki'n ganny donnen, i annan bann dimoun ki, par egzanp, in anvi met son lenz en serten landrwa, oubyen i dir ou, mon laboutik kot i ete, mon pa pe ganny vizibilite, kliyan pa pe war mwan, in annan bann let oparavan ki zot in deza demann permisyon, even in al kot minis, in al kot chief, me zot in demann permisyon, ti ganny agree, konmkwa pour dir, par egzanp, mwan, mon pou dir ou, i annan dimoun ki'n ganny permisyon pour li met en rack, akoz kot zot laboutik i ete, nou annan en seri laboutik ki en serten landrwa, ki nou war pour dir, kot zot ete, vre, vizibilite i en pe poor, e zot ti ganny permisyon pour zot met en rack sa bann letan. Be apre ki rack in ganny mete, nou konmans ganny ankor konplent lo konsernan sa bann rack, akoz zot ti pe deza met lenz anba lavarang zot tou, me nou pe ganny problenm konsernan rack. I annan kekfwa ki deryer, i annan en serten miray ki pa apartyen a personn, ti vid, zot in demann permisyon pour met lenz, ti'n ganny permisyon pour mete, i annan ki ti'n demande pour met en pti lakord, en pti pe par lao son laboutik, e son lakord pour li met en pe lenz par lao laboutik, nou ti'n donn permisyon pour mete, be nou pe dir, pour dir tousala, nou tire, la nou tou dimoun fair and square, napa okenn dimoun ki pou ganny okenn an plis, okenn an mwens, tou dimoun lo laboutik. Akoz zot lwe laboutik, pa okenn anler, pa okenn lezot landrwa, zot a met lo laboutik. Dan bazar, normalman, dapre zot kontra, zot sipoze vann laplipar bann prodwi ki lokal. Konsern in monte dan lasal ki annan bokou prodwi ki sorti deor. Ki mannyer ou konman manager bazar ou kontrole kwa ki pe ganny vann dan bazar, dan laboutik artizanal ki sipoze vann keksoz lokal? Laboutik, premyerman, nou lwe en souvenir shop. Oparavan, lalwa, letan mon ti vini, ti annan en vye lagreman ki ti'n expired. Ti mete lo la konmkwa pour dir zot sipoze vann zis prodwi lokal. Ler mon pe koz prodwi lokal, nou pe koz depi anba kot fri, legim, tou fler, tou dimoun sipoze vann zis prodwi lokal. Me apre, avek nou nouvo lagreman ki'n ganny refer, ki'n ganny revwar, akoz i annan serten meeting oparavan ki'n ganny fer, sirtou ek bann vander fri ek legim, konmkwa pour dir i pa fasil, i annan serten fri ek legim ki i pa sezon, i annan letan ou pa pou gannyen, e i annan dimoun ki vini, vin rod serten fri ek legim, kekfwa ki zot bezwen, me i pa sorti Sesel, zot vin bazar pour rode, napa, e sanmenm sa ki dan nou lagreman la, nou pa'n stress neseserman pour dir pa vann ditou enporte, akoz, fransman dir, depi ler mon'n pran lofis an 2021, mon'n vin zwenn enporte la, masiv kantite enporte, me selman nou pe met lanfaz lo nou nouvo lagreman ki bann vander in sinyen la, ki zot pe kontinyelman sinyen, pour fer sir ki zot tou, zot prodwi, zot vann preski mazorite prodwi lokal. Nou pa pe dir pa vann enporte, me selman fodre i annan lokal ler ki zot pe vann. Lo kote bann souvenir shop, i pa tro fasil neseserman pour konnen kote zot, si zot prodwi i lokal, si i enporte, akoz ladan pa toultan ki ou pou war kote ki son me ki ganny fer, ou pou war prodwi dan laboutik, mon pa kapab vini dir ou pa ou ki'n fer sa prodwi, i annan drwa dimoun ki'n fer sa prodwi. Nou, lo kote bazar, nou entertain lo vann ou prodwi, atik la anler se souvenir, ou vann souvenir, nou anmas ou rent, ou vini ou vann ou prodwi dan laboutik, ou al se ou. I annan bann konplent ki'n leve konsernan pri ki serten pe vann i pli bon marse, pri ki lot i vann i ser. Me sa i depan lo sa vander. Nou pa antre dan okenn zafer pri, kote ou aste ou prodwi ki ou pe vann. Nou, se ki nou fer, se pour dir ou annan en souvenir shop, ou pe vann souvenir dan ou laboutik, ou annan en fruits and vegetable stall, ou pe vann fruits and vegetable, ou annan en fish stall, ou pe vann fish lo ou stall. Pri, nou pa antre ladan. Lo bann lezot lozistik ki sa bann vander i fer, nou pa antre ladan. Sa size konsernan bazar ti nou dernyen topik dan sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e zwenn nou Mardi prosen pour en lot progranm.